Bika-bika, Mhlaba ohlaza yimithi ndikholwa waphiwa igama elinguwe ngobaluleka kwawo, nangobaluleka kwegama elinguwe Bika. Ndicinga kwacingisiswa lakhethisiswa lasetyenziswa ubukisisiwe lo mhlaba. Ndicinga wayesazi noba babesazi ngenye imini boze babike nto ngale Bika. Bika, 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 ungumhlaba oyibikayo indalo kubantu uyibika ngomlambo onkcenkceza ekhe umsele, ubika ubuhle bedywabasi ubika ubuhle bomhlaba othe gqa gqa ziinyengane ebika. Ubika, ubika, bika, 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 Bika buk'iintsikelelo nezibusiso ezigalelwe kwisininzi senu, abanye kwisininzi samakhaya abo, buka kwisininzi sezitalato kukhanyisiwe ezindlini. Bika buka inzala ethile ibuyele ezingqondweni zofuna uphanda, buka bexhabashile inguwashiywa nowashiywa uyotorhoza kumatorho abo. Buka bika abantwana benu benibika kumagumbi obomi, bika, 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 Bik'ukuncomana hayi unyembana, bik'uhlek'intsini hayi intsini-menyu, bika uncedana hayi uhlekana, bika uthando hayi inzondo, uzukubike uthandana hayi uhlukumezana, usebenze ukubike ukulungiselelana hayi umoshana, bika buka bububi bakho obo. Bika, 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 buka bika bona ubusisekile abantwana benu bakhutshwa nini kuwe okanye aziphumele, ndibika oko kuba ubaqalisa kwelokuqala ibanga ubagqibise kwelokugqibela ibanga, bika buka bubuhle bakho obo. Buka sinamandwendwe sibabikela ngawe imfundo ezinze kuwe ibabikele imfundo, ubomi, ukwenza, uphila, uziphatha noqina, babuyele kumawabo uyobabikela asele ebikela ubomi akubikelwe kokumhlaba onguwe. Bika, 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 bika bika kubantwana bakho owakubika kum nohlala ukubika kum ndibila ndifikelwa kufun'ubaleka ndijike, babikele bika beve isiporo setreyini esikunqamlezileyo amehlo ethu sikule bika awaboni siphelela phi, ungenoqiniseka itreyini iye kwidirections ezingaphi izivele kuwe. Nto ethi xa usaya phambili usazazi uyaphi suyilahla idirection noba bafika betsiba wena ucangcatha noko kukucenga ukuyobika phambili. Khayona inkosi bekezela.